Lukurok bai chongwi kwplai khai lukurokni jwngjal kok sana horjakmani ulo Raima Valley amchaini MLA jwk Nandita Debbarma Reang amchaio tongkosong tongnai lukurokni tamo jwngjal kwchajak salbrumno cherwi berai nai tongo. Abo hai kheno Raima Valley amchaini unsrujak kami habanok rogo berai naimani logi logi Briguram rwngnogo thangwi hostelni sep sap rok bobo hai cherwi naikha. একটা ছিল হৃদয়পাড়া, আরেকটা ছিল বড়বাড়ি চুলাহাট। এটা তো টেন্ডার অর্ধেক। হৃদয়পাড়া তো অলরেডি ইয়ে হয়েছে না, করছে না? না, স্যার, না, না। না, হৃদয়পাড়া গতবারে তো একটা ডাইরেক্ট একটা ফান্ড, হয়। এলসি থেকে ফান্ড হইয়া রিপেয়ারিং করার সুযোগ। না, এটা ম্যাডাম আমাদের কোনো ইনফরমেশন নেই। ইনফরমেশন না থাকা, তবু আমি শুনছি। হৃদয়পাড়াতে একটা ইয়ে আছে। মানে নিউ কনস্ট্রাকশন? না, নিউ কনস্ট্রাকশন না, মানে রিপেয়ারিং। রেজিস্টার একটা দাও। রেজিস্টার, তোমরা রেজিস্টার। এখানে তো করে নি। চিটাচারি তারা রাখেনি রেজিস্টার। আমি ওই তো কাস্টডিতে আছে। সেই ম্যাক্সিমাম। তোমরা যে কোনো ইয়া করলে তো এখানে মেনটেন করে তো রেজিস্টারটা। হ্যাঁ, অর্ডার রেজিস্টার আছে। বাবাটা রেজিস্টার। বাবাটা রেজিস্টার। হ্যাঁ? বাবাটা রেজিস্টার। আমি তো অনেক পঞ্চায়েতে গেলাম, বুঝলাম, পাই না। রয়েছে না? Beke? No, beke? Kosto mo de? Ha? No, butui matuku? Ha? Thank you. Na bamo de matuku? Thank you. Ade, nani je problem sagale, na? Na, mai mui beke macha? Mai mui rok. Sagani? Sani phainso? Phainoi. Phungo khe? Phungo sa time? Phungo koita somoyo mai macha? 10ta o. Phungo 10ta o. Sari khe? Kamo masu tiffin rode ma khe? Oh, phungo khe school. Oh, school lo mid day meal. Kutung khe bai ma chao. Tei horo khe sa tai ma. Mase mase manam le. Dui bela chwng ma songo, wngkha 25 bo tahai pochainai. Madam, kai cha kita bari mo bari. Mairung waisa songmani koi kg ma song? 8, 9 ma songo. Dui bela. Wngkha 25 bo taisa bari mo bari ya. School bo ma chao. Ate wngwi chwng taisa beton mano muchungmani ta. Pochaya, 2500. 2500 de ma? Hingke phung sari chwng duty ma khaio, hingke tam chwng to bwrwi borok chwng tamo tamo khainai tai. Hingke ani to bwsai bwsa bo kwrwi, bwsa bo logi mano. Sade. Thik ase, tini Ultasora VC ni, tini Raima Valley, 44 Raima Valley ni MLA, tini Madam Nandita Debbarma Reang, bo phaiya tini visit khe phaiha. Chini ro Birguram Para school o, hostel, Hwnkhe hospital o je visit khe chini onek bul truti maiha swkang chini pho onek samo se chini madam no, hwnkhe tini phaiye bung spot o khai visit khaima bai bek khai khakchangma tongo. Bung ro brangni je problem twma twma wngmo, hwnkhe roni je warden teacher rok sa brangno swngnai khe kaham wngnai ba swngkhe. Sir, nono kok swngnai, bo nokni jagani mung le kwma phi bo? Birbaram Para. School khe kwma mung ya? RSTC. RSTC. Bo Jogobondhu under kwlai? Acha, nokni hostel o kwma kwma khokchimo tong sa saknai. Chini hostel o le khokchimo le bangmano thuthai pho kalaiya. Chwrai rokno chari anma pho kom. Abo ba ye teisa bari rimai khe abo pho hamo, hwnkhe chini honorarium rok pho kom khe wng ba ye. Hwnkhe twi ni pho osubida, latrine pho osubida, boundary pho kwrwi, wng ba ye abo rok pho nango. Hwnkhe hostel ma thotma abo na thotma warden bai. Chini thuthai chwng je teacher rok thuthai abo pho kwrwi. Ase chini bagwi somosya wng tongo. Madam to. Madam no sa. Hello, belai belai hambai. Tini o onek bar no ang Ultasora ang 44 Raimabili representative wngmani pore o onekta jaga o ang thangha, kintu ro jaga o Birbaram school o ang je obosta tini phai nuk phaiha. Firstly, je chini residential school, girls hostel. Abo hostel o je babe obosta nukha, je boroni bed jaga kayani ba o, borok thuinai chainai hoite onek kosto. Hinkhe latrine abo to warden rok saha, ward khub obosta chaya. Ang nainai je ani torof hoite bekhe jat bono development khaimai. Hinkhe bono te subida, osubida wng tongmano subida khaima ang chesta lanai. Je naiphaiha je twini osubida, keha water mo tongo mini deep well, kintu abono chalu khaiya. School pho tini o senior basic school wng tongya, matro dui jona student. Onek chaya. Dui jona teacher, student strength to tongo bangma no oro. Hwnkhe hostel bo tongo, onek kaham wngnai tongo. Hwnkhe abo obosta nai khub dukhir bishoy. Kintu obono bahai khe, bekhe develop khainai, bekhe chari twinai ang department bai jothesto kok sayano. Hwnkhe ani niji torof hoite ang chesta khaio. Bo school no kaham khaimani ang chesta lanai. Hambai jotono.